Iga kord, kui tehnoloogiamaailmas toimub midagi põnevat, kutsume me ikka Aleksei studiosse meile uusi vidinaid näitama ja kasulike seadmeid. Üks väga kasulik seade endal täna lausa käe peal. Aleksei, mis uue kella sa endale oled käe peale saanud testimiseks? See on Samsungi kell. See on Gear S2 3G Classic, ehk siis jah, esimene sõike Samsung kell, mis on eSIM-iga. Ja mis nüüd on, jah, nüüd sa ütlesid juba ära, et SIM on siis see vahe, et Samsung Gear S2 on ju muidu ilma SIM-ita variantina ka olemas. Kas see SIM on nüüd seal SIM-kaart sees või on mingi muu uuendus? See on ikka täiesti uus värk, ehk siis siin ei olegi SIM-i, see on eSIM. Noh, tegelikult seal väike kiibike on sees ikka. Aga kasutajaks siis kliendit ei pea isegi mingit SIM-i siin sisse panema. Nii et enam seda maailma, kus me peame võtma SIM-kaardi ja seda kolme erinevasse mõõtu lõikama ja seadme sisse panema, see on läbi? No veel ei ole. See on üks esimestest seadmetest, kus seda vaidust enam ei ole. Aga kas ma võin ka proovida? Tulevikus ikka sõike värk tuleb, et lihtsalt aktiveerid ära internetis ja ongi valmis. Kas nüüd see on ainus nii-öelda erinevus, siis mugavus lihtsalt, et SIM-kaart on sees ja rohkem ei pea sellepärast muretsema? Tegelikult tava Gear S2-ga võrreldes tal on ka GPS Andor sees ka, et siis saab tampiegu täies vääriline nutitelefon. Ehk siis kaamerat küll ei ole, pildistada ei saa, aga kõiki teisi asju ta teeb ise, et ise on internetis, saab helistada, saab sõnumid saata, saab kõiki pened vastu võtta. Täiesti telefoni juba koju unustada. Tundub, et nagu see kiti ajastu on ikka täitsa kohe kätte tulnud. Ja sa ütlesid, et telefoni võib koju unustada. Tal ei pea üldse olema enam mobiili kaasas. Ei pea. Ükskord küll peab telefoni kasutama selleks, et seda kella aktiveerida, eks siis SIM-i aktiivseks panna, et seal väike QR-kood, mida skänid sisse ja ta läheb võrku. Ja muud midagi ei ole. Kohe töötab. Täiesti sõltamatu. No väga uhke on igal juhul. Et näeb välja nagu kell. Näeb välja ja ümmärguna kõik asjad, seiret saab keerata, et igasugust teavitusi vaadata ja minuut vaadata. Ja kui nüüd keegi helistab, siis kuidas ma räägin? Aga näitame korra. Helista mulle. No proovime. Nii. Pane käe peale. Paneme. Nagu ikka kell peab ikka käe peal olema. Muidu, kuidas sa ikka ta kõrva juurde paned? Nii. Seda isegi ei pea kõrva juurde panema, ta on nii hea mikker, et ma proovisin täiesti uuesti rääkida, et ma kuskil niimoodi käe peale. Me nüüd teeme kohe testi. No nii. Heliseb korralikult. Jah, heliseb ka. No, räägime ka. Saabki vastu võtta, ehk siis... Täitsa hästi kostub. Jah, on kuulda ka. Aleksei, kuidas läheb? No väga hästi. Mul ei ole telefoni, ma olen kellaga ja räägin sinuga. Super! Absoluutselt. Sa isegi ei pea suu juurde tõstma seda. Ei pea. Kuigi see oleks päris kihvt ikkagi. No sa võid alati teha ja keegi ei keela sulle seda teha. No ütle, mis järgmisena oodata on? No, eSIM on sõike väike vidin, mis võib nüüd jõuda turvikus ükskõik kuhu. Külmkapidesse ka? Külmkapidesse, prügikastidesse, et prügikast ütleb sulle, et tühjanda mind palun ja või siis ma ei tea, see sama veetünn, mis seisab kontoritest, ehk siis ta läheb tühjaks kohe, keegi saab teada, et on tühi peaaegu ja tuleb toobu asemele. Ja saadab su kella peale selle teate ka kohe? Kas või kella peale, et kui sul on mingi nuti nööb siin, seda võib ka teha. SIM on sõike väike vidin, mis asendab SIM-kaardi ja siis tulevikus lihtsalt lähedki näiteks Telia veebi, aktiveerid ära ja töötab. Selge, ostad endale eSIM-iga nutikella, aktiveerid esimene kord telefoni kasutades ära ja rohkem sa telefoni selle kellaga kasutama ei pea. Ei pea. Maailm on muutunud. Telia e-poes peagi Gear S2 3G Classics eSIM-iga käekell saadaval. Otsige sealt.